الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الفقرة الجديدة من الفقرات ديال الطوكسور. هذه الفقرة ان شاء الله غادي نتحدثوا على دي طوكسور بارتيكوليير. كاين 3 طوكسور بارتيكوليير. دونك لي طوكسور بارتيكوليير غادي نهضروا على لي طوكسور particuliers, plutôt particuliers, des torseurs particuliers. Donc il y a 3 torseurs particuliers. Torseur glisseur, qui est un torseur moment, ou qui est un torseur nul. كاين 3 torseurs. نهضروا على torseur glisseur, torseur moment, torseur nul. Parfois كيتسماو غير glisseur. كيقول لك glisseur عرف بلي انه هو ان torseur glisseur. torseur moment يعني كيهضروا على moment. torseur nul راه باين هو لو torseur nul. نمشيو نهضروا على torseur glisseur. torseur glisseur. Un torseur appelé glisseur est appelé glisseur. Oui, appelé torseur glisseur ou glisseur si il existe point où son moment est nul. Si il existe واحد البوان نسميها مثلا P, un point P tel que le moment au point P égale le vecteur nul. يعني شوفوا شنو كنقول. يعني un torseur et des glisseurs. glisseur شنو كيعني؟ il existe كاين واحد البوان tel que le moment في ديك البوان كيساوي لو فيكتور. il existe يعني غير une fois تكون واحد البوان tel que le moment ديالها égal le vecteur nul كنقول بلي انه طورسور غليسور. دابا علاش احتاجينا هاد الطورسور غليسور؟ لان ما هكذا دونك لا ديفينيسيون وي ما، ولكن كاين علاش احتاجيناها. نمشيو نشوفوا علاش احتاجيناها. لان ناخذ واحد الطورسور واحد لو بوين مثلا نسميها البوين A كيساوي ريزولطونت وكيساوي لو مومون في البوين A. دونك وعندي مثلا هاد ce torseur est un glisseur مثلا في البوين où il existe P. يعني il existe واحد le P. donc P il existe ياك. هذا un glisseur donc il existe P tel que le moment au point P égale le vecteur nul. وانا بغيت نحسب شنو هو المومون في le point A ما كنعرفوش. donc نقدر نحسبو شنو هو le moment au point A par la relation du champ de moment كيساوي le moment au point P. واش عندي الحق ولا ما عنديش؟ وي عندي الحق نديرها plus le AP vectoriel la résultante. شنو كيساوي le moment en A. وقلت بلي ان هذا كيساوي 0 لان c'est un torseur bien sûr glisseur. المهم هذا البوان في المومون في هذا البوان كاين 0. يعني شنو بقى لي tout simplement AP vectoriel R. دونك هنايا هذا هو الريزولطا ديال هذاك الكور الاول اللي درناه اللي ديال البرودوي. هذاك البرودوي فيكتوريال رابيل ماتيماتيك اللي درنا في الكور الاول هنا كيجينا ريزولطا. يعني شنو هنا لا ريزولطا اللي نخرجوا بها؟ ان المومون في البوين A كي داير perpendiculaire على la résultante. donc le moment perpendiculaire à la résultante. وهنا quel que soit le point اللي خديتها
quel que soit le point اللي خديتها ou bien sûr la réciproque vraie. يعني là quel moment le moment perpendiculaire à la résultante كنقول بلي انه il existe واحد البي tel que le moment في ديك البوان كيكون nul. Donc la réciproque est vraie. عقلوا عليها لان la réciproque est vraie. La réciproque est vraie. نمشيو دابا le deuxième torseur اللي هو torseur couple. Un torseur couple. نعطيو la définition en même temps نشرحو. Un torseur est appelé couple torseur couple si sa résultante est nulle. Si sa résultante est nulle. C'est-à-dire أن d'akbar torseur كيساوي هنا 0 و bien sûr كاين مومون هنا. دونك شنو هي البروبريتي اللي نخرجوا منها؟ دونك شنو عندي هنايا le moment dans un torseur couple لاحظوا بلي ان المومون كيفاش غادي يكون كونستون. المومون غادي يكون كونستون quel que soit le point. كيما بغيت ناخذ quel que soit le point choisi ياك le moment وهذيك في هذيك البوان quel que soit le point غادي يكون 7 heures. علاش؟ لان هذيك لا ريلاسيون دو شون دو مومون شنو كانت تقول؟ كتقول بلي ان لو مومون اون بي ايغال لو مومون اون ا بلس بي ا فيكتوريال لا ريزولتونت. وهنا عندنا لا ريزولتونت نول دونك هاد لو تيرم نول دونك لو مومون اون بي كيساوي لو مومون اون ا. دونك لو مومون في torseur couple الا كانت لا ريزولتونت ايغال لو فيكتور نول كنقولوا ان torseur couple. وشنو هي الميزه ديال torseur couple؟ ان المومون كيفاش كيكون كونستون. يعني المومون او بوين ا ايغال لو مومون اون بوين بي. يعني الا بغيت نحدد لو torseur او بوين بي هو tout simplement le torse هو le vecteur nul fois le moment point A في le B. لأن علاش؟ لأن le moment point A كيساوي le moment point B. لأن هاد le terme مشى لي le vecteur nul. نمشي دابا le torseur nul. نمشي le torseur nul. بالنسبة le torseur nul راه جاي غير مسميتو. شنو هو ان torseur nul؟ un torseur nul si et seulement si ces éléments de réduction sont tous nuls. Un torseur est dit torseur nul si et seulement si ces éléments de réduction sont tous nuls. شنو هما les éléments de réduction؟ bien sûr il y a la résultante ou le moment. هادو هما les éléments de réduction. كاين اللي ما يفهمش شنو هو élément de réduction donc parfois تحط question نقول لك déterminer les éléments de réduction du torseur. هي la résultante ou le moment. c'est-à-dire في هذه الحالة
la résultante كتساوي le vecteur nul et les moments tout point en point tout point كاع كتساوي le vecteur nul. هذا كي يرمزوا له بحال هكذا égal en tout point. هذا هو le torseur nul. Donc le torseur nul هو les éléments de réduction sont tous nuls. إذا أتمنى أن يكون أعجبكم الدرس. لا تنسوا الاشتراك والإعجاب بالقناة تشجيعا لي للقيام بالمزيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.